Nyob zoo na, hnub no kuv yuav los kev qhov lej tias ib npua ib xeb puas tawm peb xeb puas thwj no yom. Ces kuv los kev rau nej saib seb nws puas thwj na. Ces vib thi kev, ib npua ib, ib npua ib, tiag tiag nws tawm ob, ces yus sau ob, ces yus muab tus ob no npuaj tus peb no ces tawm tsib, ces yus muab tsib xuam ob, ces yus sau lov tsib xuam ob, npuaj rau tsib xuam ob. Qhov no na, ib yam tus lov tsib xuam ob coj los npuaj rau tus tsib xuam ob no ces nws tag rov qab thaum ob li qub thiab xwb. Ces yus kev tau yom, ces yus rau qhab xoom rau, sau ob lov tsib xuam ob, thaj muab kam las ob, npuaj tsib xuam ob. Ib yam tus qhab xoom no thiab tus kam las xoom no yom, ces nws raws lub xub qhov no, qhab xoom khoom a kam las xoom, ces nws thau a no na, yog hais tias tus a no nws nyob rau hauv a npuaj no yom. Ces yus xav maj piaj tau tias tus a no los rau a kam las xoom, qhab xoom khoom a kam las xoom tau li no na. Ces qhov no los yus yeej xav maj phab piaj tau los ua li no na. Ces qhov no, ces yus siv lub xuj xab phob qhov hauv nai qhab xoom no na yom, ces siv lub xuj nam xaib xuj a lov b thaj muab kam las xoom yom, thau a kam las xoom lov xoom a b npuaj b kam las xoom na. Ces qhov no yus laij tau los hais tias ib npuaj ib yom, thau rau qhab xoom khoom a kam las xoom ces ob kam las xoom lov rau xoom, tus xoom na, ces yus sau rau qhov no. Ces a ces yog ob thiab, b ces yog tsib xuam ob. Ces npuaj rau b kam las xoom, b kam las xoom ces yog npuaj rau tsib xuam ob, thaj muab kam las xoom, ces npuaj tsib xuam ob. Tsib xuam ob no ces yog tus ntawm no xwb. Ces cov nyob rau hauv nai qhab xoom ces yus caij tau los li no na. Ces thau tau pais ces ob kam las ob ces nws tau plaub. Ces tus ob no thiab tus ob no ces nws haj ces tawm ib xwb, ces muab ob khum tsib tawm 10, ces muab 10 khum ib los tawm ib xwb, ces lov rau 10. Ces npuaj tus tsib xuam ob thaj muab kam las ob no nws tseem nyob li qub. Ces npuaj rau tsib xuam ob, tus ntawm no nqis los. Ces qhab xoom qhov, ces yus muab plaub lov 10, plaub lov 10 ces nws thaum rau, tab sis mas nws tus 10 no nws loj dua ces tus hav xam khab mais no tawm lov rau. Npuaj rau tsib xuam ob, thaj muab kam las ob, zoo li qub tau npuaj rau tsib xuam ob. Ces tus lov rau no na, ces yus xav maj phab piaj mus ua cuaj lov rau 15 los tau, vim rau qhov tias cuaj lov 15 los tawm rau na, tawm lov rau ib yam. Ces yus sau qhab xoom khoom cuaj lov 15, npuaj rau tsib xuam ob, thaj muab kam las ob, npuaj tsib xuam ob nqis los. Thau tau pais, tus cuaj no yus xav maj phab piaj mus ua lub xuj puas tab saum no na, phab piaj mus ua lub xuj a kam las xoom lov xoom a b, npuaj b kam las xoom, thau a lov b, thaj muab kam las xoom tau ib yam lub xuj saum no thiab na. Ces qhov no yus muab phab piaj mus ua kom tau rau sab tom no ces tus cuaj no xav maj phab piaj mus ua peb kam las ob los tau, peb kam las ob tawm cuaj ne, ces lov rau 15 no yog peb khum tsib, 3 55 ne, peb khum tsib ces tawm 15 na. Ces yus mus sau ob xuam ob, vim rau qhov tias ob xuam ob no nws tawm ib li qub xwb ne. Ces peb khum tsib, peb khum tsib no ces tawm 15 no, ces ob haj ob ces tawm ib thiab xwb, ces ib khum 15 los tawm hauv qub no xwb. Ces npuaj rau tsib xuam ob, thaj muab kam las ob, ces npuaj rau tsib xuam ob. Ces qhov no ces nws qhaub rau qhov no lawm ntag. Tam sim no na, qhov peb kam las ob lov rau ob xuam ob khum rau peb khum tsib npuaj rau tsib xuam ob thaj muab kam las ob. Qhov no xab phob qhov no ces nws qhaub qhov no rau qhov tias koj muab tus ob no nws nyaib los rau qhov no ces twb zoo ib yam kiag ces kuv nyaib yam qhab xoom khoom peb kam las ob lov rau ob khum peb khum rau tsib xuam ob npuaj rau tsib xuam ob, thaj muab kam las ob, npuaj tsib xuam ob. Ntawm no ces zoo ib yam no na, a ces yog peb, hos tus ob no ces yog tus ob no, a ces yog tus peb no, rau qhov tus no yog tib tug ne. Ces b, b nws yog tsib xuam ob, koj saib tsib xuam ob, npuaj rau b kam las xoom, b kam las xoom twb yog tsib xuam ob kam las ob. Ces qhov no ces nws xav maj phab piaj mus ua tau a lov b thaj muab kam las xoom tau. Ces thau qhov no, ces a, a yog peb, b, b yog tsib xuam ob, thaj muab kam las ob, tau npuaj rau tsib xuam ob. Ces qhov no ces nws qhaub rau qhov ຮາກຂັ້ນສອງຂອງ a ກຳລັງສອງນະ ເປັນເທົ່າ a ນະ. ເມື່ອ a ມັນຍ້ອນຈາກຕົວນີ້ຈຶ່ງບວກຢ່າ ຕົວ a ເຊຕົວ b ຕົວເນາະ. ຈຶ່ງເນາະ ຕົວ ອອກເນາະ ທີ່ຕົວຮາກຂັ້ນສອງເນາະ ຂາຕາງຕົວຢ່າງເຂົາເນາະ ຮາກຂັ້ນສອງຂອງ a ກຳລັງສອງເທົ່າ a ນະ ຈຶ່ງເຂົາຕາງເທົ່າກັນເນາະ ຈຶ່ງ a ຊະ ຈຶ່ງສາມາດມາໂອເຕົ້າ ຕົວ ອອກ ທີ່ຮາກຂັ້ນສອງເນາະ ຕາທີ່ຕົວ ເປລົບ ຈີສ່ວນ ອອກ ຈຶ່ງຕົວບວກ ຈີສ່ວນ ອອກ ນອງກີເລາະ ຈຶ່ງເທົ່າ ເປລົບ ຈີສ່ວນ ອອກ ບວກ ຈີສ່ວນ ອອກ ລົບ ຈີສ່ວນ ອອກ ບວກ ຈີສ່ວນ ອອກ ຈຶ່ງເທົ່າສູນຊະ ຈຶ່ງຕົວ ເປ. ຢ່າລືມດາວ ຈຶ່ງໃຊ້ເຕົ້າແຕ່ ອີ ບວກ ອີ ໜຶ່ງເທົ່າ ເປນະ ເຊກໍຫາຍຈາເລີຍ ກໍແຕ່ ອີ ບວກ ອີ ເທົ່າ ເປ ຈຶ່ງເນາະ ແກ້ໄລ່ຕົວກໍນະ.